Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Грах ёросысь гурт предприятиос выльысь пыд йылазы султо. Вить ар талэсь азьло ёросысь куинь гурт возёс куашказ. Соос пӧлын Вылнуд гурт возёс но. Кивалтӥсь воштӥськемен югдур тупатскиз. Укмысэтӥ куартолэзёзь 70 ӟеч уж. Дэри ёросысь егитъёслэн центрысьтызы ӧнерчиос волонтёръёсын ӵош аспӧртэмлыко акци малпазы. Соос Вормон нуналозь ветеранъёслы юрттӥськозы. Ӝож ивор: улонысь кошкиз Быдӟым ожысь ветеран, журналист но гожъясь Василий Михайлов. 20 ар ӵоже со «Советской Удмуртия» газетлэн валтӥсь редакторез луыса тыршиз. Южтолэзь пумын элькунысь егитъёслэн парламентсылэсь выль ӧтчамзэ кылдытонъя уж кутскоз. Сӥзьыл куинетӥ ӧтчам ужзэ кутскыны кулэ ни. Ӵапак соку йылпумъяське алиезлэн ӧтчамлэн ужан дырыз. Егитъёслэн парламентсылэн ӧтчамез кылдытӥське кык арлы. Кызьы вераз туннэ Кун Кенешлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Светлана Кривилёва, кыкетӥ ӧтчам ассэ умоен возьматэ. Егитъёс уно проектъёсты ӵекто, пӧртэм ужрадъёсты пырисько. Чакламъя, ог куиньмос люкетэз ёзчиос куинетӥ ӧтчаме но мылкыд карозы, шуэ депутат. Со понна соос ваньмыныз кандидатъёсын ог радын конкурсэ пыриськыны, асьсэлэсь мерлыко проектъёссэс комиссия азьын утёно луозы. Элькунысь агропромогетын тыршисьёс кылем арын ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Солы сӥзем кенешон ортчиз Эгра каргуртын. Ужрадэ пыриськизы гурт возёсъёсысь ӧнерчиос, фермеръёс, ёросъёслэн но гурт предприятиослэн кивалтӥсьёссы, элькун кивалтӥсьёс. Кызьы пусъемын вал кенешонын, 2014-тӥ ар гурт удыс понна пайдалыко ортчиз. Элькунмыя 750 сюрс тонна йӧл кыскемын. 14 ёросъёсын скаллы быдэ 5 сюрс килограммлэсь ятырен йӧлзы люкаськиз. Ар ӵоже 3300 пудо йырлы выль фермаос пуктэмын, вужъёсыз выльдэмын. Азинсконъёс пусъемын мукет удысъёсын но. Кызьы шуиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв, вормонъёс пусйымонэсь но агропромогетлэн луонлыкъёсыз бадӟымесь на. Озьыен, таяз аре гуртоос эшшо но бадӟымесь лыдпусъёсын шумпоттозы. Элькун ласянь юрттэт одно ик луоз. Ар ӵоже азинсконъёсын ужам ёросъёс, гурт возёсъёс но нимаз ужасьёс данъян грамотаосын пусъемын. Грах ёросысь гурт предприятиос выльысь пыд йылазы султо. Вить ар талэсь азьло ёросысь куинь гурт возёс куашказ. Соос пӧлын Вылнуд гурт возёс но. Кивалтӥсь воштӥськемен югдур тупатскиз. Али татын выль ферма лэсьто. Грах ёросэ вуылӥз Вероника Ваулина. Грах ёросысь Вылнуд гурт возёсын 350 йыр сюро таза пудозы. Туэ 8 миллион манет тыр 80 скалъёс басьтӥзы. Фермазы быдэсак тырмиз. Инты пичи луиз. Вань луонлык эшшо йылтыны пудозэс. Со понна выль ферма кулэ. Инты ӧвӧл дополнительный басьтыны. Со понна ик пуктӥськом выль ферма. Кӧня йырлы со ферма? На 200 голов пуктӥськом, но гужем лэзьыны, запустить, и вӧзаз ик параллельно кыкетӥзэ пуктыны кутскисько. Выль ферма пуктон борды кылем арын басьтӥськизы. Со трослы ӟечлыко луыны кулэ. Нырысь ик шуныт, паськыт, озьы ик выль технологиос пыртозы. Кылсярысь, роботъёсты басьтыны малпало. Вуж фермаын пудоослы сиён пыртало валъёсын ке, выляз тракторен. Умой луоз ини, соиз капчи. Пиналъёс, может, бертозы. А то ӧвӧл колхоз, тани ми последнийёс, ми ке ӧм ужалэ, всё, гурт быдмоз. Та фермаын 150 кысконо скалъёссы. Туннэ нуналлы ферма куашкан калэ вуэмын, но матысь дыре тупатон ужъёс татын но кутскозы. Вить ар талэсь азьло Грах ёросын куинь гурт возёс воксё быриз. Туннэ ёрос кивалтӥсьёс ыштонъёсты берыктон борды рос-прос басьтӥськизы. Хозяйствоосты выльысь улӟытыны малпало. Шуг-секытъёсты адӟиз Вылнуд гурт возёс но. Татын ужасьёс ӝыны ар уждун ӧз басьтэ, но эштослэн кузёосыз воштӥськем бере югдур тупатскиз. Со районын бадӟым событие, мон шумпотӥсько, что туннэ нуналын ми кысӥськом 8 тонналы тросгес кылем арын сярысь, со, ну, 25, 26 процент кылем арын сярысь, ну, та Вылнудын ке басьтыны, кык толэзь куспын со куинь пол почти будэтӥзы йӧл кысконзэс. Вылнуд гурт возёсын туэ гужем выль фермазэс усьтозы, озьыен пудозэс эшшо но йылтозы, табыш но поттыны луонлык паськыталоз. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Матыктӥсь Быдӟым Вормон нунал праздниклы проект волонтёръёс 70 азьланьтӥське. 8-тӥ южтолэзёзь ас мылкыдчиослы кулэ волонтёры70.рф сайтын регистрация ортчыны. Туннэ та проектэ Удмуртиысь 400-лэсь трос егитъёс пыриськыны мылкыд каризы ни. Ас мылкыдчиослы пӧртэм ӧръёсын ужаны ӵектэмын. Со ветеранъёслы юрттӥськон, ожгар синпелетъёсты утялтон, тупатон, ожын бырем солдатъёсты утчан но 9-тӥ куартолэзе радъяськись празднике пыриськон. Волонтёръёслэн луонлыксы кылдэ Москваын но Севастополын Быдӟым Вормон нуналэ радъяськись ужрадэ пыриськыны. Со понна нимысьтыз конкурссэс ортчыны кулэ. 9-тӥ куартолэзёзь 70 ӟеч уж. Дэри ёросысь егитъёслэн центрысьтызы ӧнерчиос волонтёръёсын ӵош аспӧртэмлыко акци малпазы. Со улсын 70 нунал ӵоже соос ветеранъёслы юрттӥськозы, 70 умой ужъёс лэсьтозы. Проект рос-прос ужа ни, егитъёс ветеранъёс доры потало, корка котыразы юрттӥсько, матыктӥсь праздникен ӟечкылало. Егит азьветлӥсьёсын пумиськылӥз Надежда Николаева. Эшъёссэс басьтыса, умой мылкыдзэс но ческыт кузьымзэс вунэтытэк, «Индиго» отрядысь волонтёръёс ветеранъёсты ӟечкыланы дырто. Туннэ соос Клавдия Прокопьевна Орехова доры лыктӥзы. Пиналъёсты нылыз пумитаз. Ачиз Клавдия Прокопьевна уг ни ветлы. Секыт, кезьыт но сютэм война вакыт ас пытьыоссэ кельтӥз. Клавдия Прокопьевна ож вакытэ фронт мышкын ужаз. Колхозын огназ 25 валъёсты, кунянъёсты сюдӥз. Толалтэ пыдаз кутъёсын нюлэс дасяны ветлӥз, городэ ю-тысь нуллӥз. Вань секыт уж нылашлэн пельпум вылаз усиз, нош со ӧз сётскы. Анаез висьыны усем бере, ачиз сузэръёссэ, вынъёссэ будэтӥз на. Ачиз ситэк, полностью со сюдэм. Син пенсия, пенсиез ачим песико вал, пенсия, пенсия куарез. И скалзы но кулэм, со дыръя ик, пе, секыт скал мыным, пе, кулӥз. Шуэ, и сыӵе секыт со быдэстэм соосты. И весь шуэ, соос понна, пе, мон улӥсько ни. Туэ Клавдия Прокопьевналы 91 арес тырмиз, тазалыкез лябӟемын ини. Волонтёръёслэн шуныт кылъёссылы со пичи пинал кадь шумпотэ, куное пырамзылы тау каре. Нош егитъёс сак кариськыса кылзо война вакытысь тодэ ваёнъёссэ, кужымезлы, улонэз яратэмезлы паймо. Мы передаём от нас вкусные продукты, от нашего «Индиго», для здоровья бабушки, чтобы ещё долго-долго прожила. Вот, жить. Спасибо. Ветеранъёсын таӵе пумиськонъёс, вераськонъёс «70 добрых дел» акци улсын ортчо. Сое Дэри ёросысь егитъёслэн центрысьтызы ӧнерчиос волонтёръёсын ӵош малпазы. 9-тӥ куартолэзёзь соос 70 умой ужъёсты радъяны чаклало. Добрые дела, так сказать, это и поздравления, и открытки какие-то дарить можно, и тёплые вещи ветеранам, очень нуждаются они в этом, помощь по хозяйству. Стараемся не забывать ветеранов наших, тружеников тыла, и помогать таким образом. Милям сотрудникъёсмы учреждениысьтымы но волонтёръёсмы вань районын, ваньзы принимать участие та акциын, и ми ваньмы ӵош малпаськом, что умой вуттом до 9 мая, лэсьтыны вань малпанъёсмес. Волонтёръёс элькунысьтымы вань мылкыд карисьёслы акцие пыриськыны дэмлало. Угось сюлмысь верам кӧня ке тау кылъёс ветеранъёслэсь сюлэмзэс шунтыны быгатозы. Нош секыт но сютэм аръёс соку ик палэнэ кылёзы. Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Война сярысь кырӟанъёс, тодэ ваёнъёс пиналъёслэн вераменызы. Ижкарын «Мы помним» нимо калык куспо нылпи фестиваль ортчиз. Фестиваль улсын пиналъёс война вакытысь кырӟанъёсты но эктонъёсты быдэстӥзы, кылбуръёс лыдӟизы. Покчиослы Быдӟым Атыкай ож сярысь мадизы, ветеранъёсын, геройёсын тодматӥзы, кино возьматӥзы. Ужрадэ пӧртэм калыкъёс пыриськизы. Та ужрад, кудӥз ортчемын 280-тӥ нылпи садын, возьматоз, что пӧртэм калыкъёс тӥни та Вормон нуналлы тыршизы, ваньзы утизы асьмелэсь улонмес. Нылпиослы, адямиослы тӥни та война сярысь одно ик вераны кулэ, соос мед историзэс, асьсэлэсь историзэс, бызэс Россилэн историзэс мед тодозы шуыса. Нош таиз ӝож ивор туннэ улонысь кошкиз Россиысь культура удысысь дано ужась, Быдӟым ожысь ветеран, журналист но гожъясь Василий Михайлов. 20 ар ӵоже со «Советская Удмуртия» газетлэн валтӥсь редакторез луыса тыршиз. Пичи Пурга ёросысь Выль Мунья гуртын вордӥськем пияшез Можга педучилище бере фронтэ басьтӥзы. Ыстӥзы Уфаысь дышетскон дивизие, бӧрысь Ростов улосэ, ожын бырем солдатъёсты воштыны. Противотанковый полк бере, отын котькуд орудиын сизьым мурт расчёт, мон командир орудия луи, отын вал ини куинез ож пыр потэм адямиос ини, соослэн орденъёс вал ини, одӥгез наводчик орден Красного Знамени басьтэмын вал, мукетыз Красной Звезды, в общем, сыӵе ожез адӟем адямиос. Фронтын ик Василий Михайлов пумитаз яратонзэ. Наталья соку эмсузэр луыса ожмаськиз. Европаын ик гожтӥськизы, сюан каризы. Когда уже мы с Австрии переехали, 6 месяцев жили там, в Венгрию, уже поехали, в 46-м отпуск дают, и нам надо расписаться, и мы поехали в Вену расписываться. Там не было, негде было расписаться. Василий Михайлович Красная Звезда орденэн, «За победу над Германией» медален пусъемын. 47-тӥ арын кузпалэныз Удмуртие берто. Бӧрысь Свердловскысь партшколаез йылпумъяса, «Советской Удмуртия» газетын ужаны кутске. Бӧрысь редактор луэ. Озьы дышетон ӧнерзэ журналистикалы воштӥз. Азьлон ик сыӵе сюрес быръи газетын ужаны, журналист луыны, сюрес быръи шуэме уг лу мынам, соку ӧй вал сыӵе малпанъёс. Вот. Кытчы улон вуттоз, тӥни первой мон, раз педучилищеын дышетски, мынам малпанэ вал дышетӥсь луыны, озьы-а. Василий Михайловен ӵош ужам эшъёсыз сое зэмос кивалтӥсь, рос-прос быгатӥсь ӧнерчи луэмзэ пусъё. Кулэ интыяз чурыт кылзэ вералоз, ужасьёсыз понна дурбасьтыны но быгатылӥз. Егит дыръям, шуом, газетэ материал лэсьтӥ вал, шаерысьтымы одӥгысьтыз ёросысь предприятиын егитъёсын ужез умой уг нуо шуыса. Но озьы луэм, кивалтӥсьсы тодматскем со материалэн но лыктэм, шуом, милям редакцие, Василий Михайловичен пумиськем. Сомында ар ортчиз, Василий Михайлович одӥг пол но со пумиськонэз сярысь, одӥг пол но нокыӵе кыл но со ӧз вера. Россиысь культура удысысь дано ужасен, Быдӟым ожысь ветеранэн, журналистэн но писателен Василий Михайловен люкиськон ортчоз ӵуказе. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, умой шутэтске.